Ar go dtí until tiri through around or os for in front of. Thart meaning around. Os for in front or whole behind or whole behind. I ndiaidh after. I ndiaidh after. Gina late. Cruinn narrow.